このテラソリッドの最も代表的な人というか、一番のこう意思決定者でもあって、代表であるというか、CEOは他に別にいるんですけどね、しかしながらほぼ彼が全てやっている、という会社なんですけども、そのアルツソイネンに来てもらっています。今日はこの午前中はアルツソイネンからこの1年間のテラソリッドソフトウェアのアップデート情報のプレゼンテーションを行って、で今日の午後からはこちら側のクラスがアドバンストクラス、皆さんのご案内ではクラス1の方ですねがこちらのクラスになり、また2の方のベーシッククラスの方はこの隣のクラスの方で具体的なハンズオントレーニングを行うようになっております。それぞれね、うちのスタッフが、皆さんのサポートをしていきますので、また後でまたね、それぞれクラス1クラス2始まるときにそのスタッフの紹介も申し上げますので、分からないところ等ありましたらぜひぜひその都度、手を挙げていただいてご質問いただいて、で、なんとかね、最後まで、せっかく皆さんコンピューターを持ってきてやってますので最後まで、なんとか頑張って、ついてきていただきたいと思います。先ほど申しましたように今日の午前中というのは、この1年間のテラソリッドソフトウェアのアップデート情報のプレゼンテーションをこの先ほど申し上げたアルツソイネンから行ってもらいます。通訳ですか、通訳につきましては、前の方にいるこのうちのジャンというものが対応させていただきますので、またあとうちの後ろの方にはうちのスタッフもおりますので、不明のところありましたら先ほど申し上げたようにその都度聞いていただいて結構です。じゃあ早速始めさせていただきましょう。Out, you can start now for this morning session. Okay? Yes. Okay. So thank you. So I'm Arttu, and the morning session is on new features. New features which have been coming to the software during about the last year. 皆さんおはようございます。ミルクルのジョンです。よろしくお願いします。そうですね、弊社のイネバンも皆さんにお伝えしました通り、この1年間、テラソリッドのソフトウェアに、追加された新機能の、説明したいと思います。And so the new features, it's the same as every year in user events, the way I run it. It's very much a list of new tools or new features or improvements. Some of those I will show as a demo, and I will be jumping from one topic to another. そうですね、皆さんご存知の通り、新機能として、ご紹介として、新機能の、ご紹介になります。And I will start with TerraModeler. This first came into TerraScan, and then a little later to TerraModeler and TerraPhoto. There's header files which come with the setup, which are for the purpose if you do your own program code that interacts with TerraScan, TerraModeler, TerraPhoto. You get the function calls which are available, you get those in a header file. そうですね、皆さんも、ご自分の、ツール案を追加できるように、ソフトウェアのインストールするときに、該当するそのパブリックファンクションのプロトタイプと、あとそのデータ構造もインストールされます。So the public functions have been in our users' guides, but those are hard to keep up to date. So I have about 1 year ago decided that we will not be updating the users' guides,
with the public function prototypes that the documentation comes as header files with the setup. そうですね、以前も、そのヘダーのファイルが、ユーザーガイドに、記載されている状態だったんですけれども、だけど更新がなかなか難しかったので、去年から、ソフトをインストールするときに最新版のヘダーファイルもインストールされます。コピーされます。So, if you use shaded surface often and you don't like the default, now in the TerraModeler settings, you have some more choices on setting up how the shaded surface should be by default. そうですね、皆さんご存知の通り、TIN モデルからテラモデラでそのいわゆるシャデッドサーフェイスを、表示するときに、いくつかの、改善点があります。There's many display tools which have level choice. Now there's both a text field for entering the level as a number and a drop-down list, so you can choose the level from a list. そうですね、その、データを可視化するときに、CAD のレイヤーも、選択できるようになりました。番号でもいいし、そのレイヤー名でも、選択できます。Label area used to be one polygon at a time. Now it supports many selected polygons, so you can get the area of many polygons labeled as one operation. そうですね、以前、そのエリアの、ラベリングするときに、1個ずつになっちゃったんですけれども、今後、複数のエリアもラベルができるようになりました。There's a new tool, fit view to surface, which all it does, it fits a view to show a TIN model. そうですね、テラスキャントの、ディスプレイモードと同様に、TIN モデルにも、その CAD のビューを、最大化できるようになりました。Display slope arrows and place slope arrow. You can now choose whether the label unit is percentage or decrease. そうですね、そのディスプレイスロープの、画面で、角度か、パーセンテージを皆さん、選択できるようになっています。TerraModeler was always storing TIN models to the same folder where your CAD vector file is, so where your DGM or SPX is. Now, when you create a TIN model, you can enter a full folder path, so your TIN models can be stored in a different folder than your vector file. そうですね、皆さん以前テラモデラで、TIN モデルを作成するときに、CAD のファイル、と同じフォルダにデフォルトで、保存されたんですけれども、今後皆さん好みの、フォルダでも、保存できるようになりました。There's two new tools for computing volumes. First one is compute stockpile volume, and that's meant to be a simple tool for computing a basic stockpile volume. そうですね、次の改善として、皆さんそのボリュームを計算するときにも、単純化になっています。And what it requires is that you have a point cloud and you draw a 2D polygon around the stockpile. そうですね、以前、2つの、サーフェイスモデルが必要だったんです。その
地面のレーブルのサーフェイスモデルと、で、今後その地面のサーフェイスモデルを作らなくても二次元書かれた、多角形でも、作成できるようになり計算できるようになりました。So you can compute a stockpile volume without doing any thin model. So you don't do any triangulated model to compute a stockpile volume. そうですね、その TIN の、作成することがステップがなくなりました。And so I will show this. I go to an empty vector file. そうですね、皆さんに、具体的にお見せします。So I have a point cloud, which I'm now looking at as a shading in the display mode color by choice. そうですね、データとして、単純に点群データになっています。そのシェーディングで表示されています。And I need to have a polygon. Which is running a little outside. そうですね、以前と同じようにそのグラウンドレーブルの、多角形も必要となります。I've drawn my 2D polygon. I have no idea what elevation that is on. I didn't pay any attention to my active depth. そうですね、単純に今のところ、書かれた、多角形は二次元の、多角形になっています。I've run basic ground classification, and on the stockpile I see that I have quite a lot of low vegetation and medium vegetation, so not everything has become ground. 点群のクラス分け状態なんですけれども、グラウンドとローとメディアムベジテーションに、分類されています。So I do a ground classification inside fence or selected polygon, which classifies more of the points in the ground. そうですね、その書かれた多角形内に、もう一回、自動グラウンドのクラス分けを実行します。もう少し点の追加したいんですが、グラウンドで。And now I will go to compute stockpile volume. I select one or several polygons. I say that the top surface comes from my point cloud.
Other choices would be if I have created a thin model, I can use a thin model as the top surface. そうですね、今のところ、複数の、多角形を配置して、複数の選択できます。でとりあえず点群のみを、利用します。For the boundary, I select 2D draped to surface. The other alternative is 3D used directly. But in this case, my bounding polygon is on some level. I want this to be draped to the surface of the point cloud, so draped to the top surface. そうですね、そのバウンダリーの設定に、いくつかのオプションがあるんですけれども、とりあえずはティンモデルにデレップします。It's a grid type of computation. I choose the step size, the cell size in the grid. そうですね、グリッド法を利用して、でそのグリッドサイズを入力します。25センチ。And I will display what the software computes as vertical lines, and there's a coloring for which I specify at what height we should have red color. そうですね、その後にそのストップポイントを表示するときに、線として表示したいんです。で、高さによって異なる色で表示されます。And I click compute, and then the software computes the volume. そうですね、結果としてそのファイルの、ボリュームの、結果のレポートが出力されます。And I see the volume in cubic meters. I see the area computed in square meters, and I see the maximum height of the stockpile. そうですね、該当する、データが、レポートに含まれています。If I do something like this, it's a good idea to do a little bit of viewing to check what the software has computed. 計算結果をちょっと可視化します。While the compute stockpile volume dialog is open, and I have had it displayed only here, then the software will display vertical lines for the cells that it has computed. そうですね、このダイアログが開いた、時点で、ソフトウェアが、その計算した、グリッドを、垂直線として表示しております。And what I want to check is that when I placed a 2D polygon, it's not certain if that bounding polygon is in a good position. I do want to see that the software has computed the whole stockpile, that I didn't accidentally place the bounding polygon somewhere here, and that would result in missing some of the stockpile volume. So I am checking that the base surface, which the software created on the fly, that it matches the stockpile. そうですね、こちらでその書かれた、多角形をちゃんと、カバーされているかどうかを確認できます。そのグラウンドのレベルと、あとその点群の、高さ。So now I'm just using move section to see that everything is looking good. And this tool is usable when your ground surrounding the stockpile is relatively flat. 特に、そのストックポイルの、グラウンドレベルが平坦な箇所になっている場合は有効な、確認方法です。But that's a quick demo of compute stockpile polygon.
Then there's another new tool which is called Compute Multiple Surface Volume. And this one I would use if I have many thin models. そうですね、次の新機能として、複数の、TIN モデルを利用して、そのボリュームの計算になります。And typically, I would have the ground surface. I would have some soil layers. In this case, there's a gravel. This surface, top of gravel. There's a bedrock. This surface, top of bedrock. And I also have a planned excavation, a model of a pit to be excavated. そうですね、そのファイルが、複数のレイヤーから複数のレイヤーを含まれているときに、有効なツールになります。So what you are basically doing if you have multiple layers, so you create, you classify to different classes and then you create a couple of surface models, something like that. Well, the soil layers typically would come from borehole, so drilling information. So on the soil layers, we would have very sparse information. So perhaps a drill hole with 100 meter spacing, and the top surface can come from a LiDAR or a photogrammetric point cloud. So in this vector file, I have 4 triangulated models. そうですね、このデザイン、ファイルに4つの、TIN モデルが、用意しています。And in a cross section, those look like this. The top surface is ground. It's called key 10, so I have classified model key points from a LiDAR point cloud. And you can see that there's 92,520 points in that triangulated model. そうですね、一番そのデータ、情報が、含まれているレイヤーとして、そのグラウンドの一番上の、そのグラウンドからモデルキーポイントに、クラス分けされた、TIN モデルになります。まあ、点数もかなりあるんです。I have a gravel surface which is displayed in cyan, so that is top of gravel, soil layer surface. I have 24 points. そうですね、その小石の、レイヤーに、まあ、非常に、データとして、まあ、少ないデータしか、活用できない状態になっています。I have a red bedrock surface built from 14 points. そうですね、グラウンド以外の、レイヤーに、まあ、非常に、データが少ないデータになっています。And the green surface, that's my design of an excavation, a pit design. そうですね、グリーンの方がそのピットの、
デザインするための、有したデータです。And with compute multiple surface volume, the computation principle is the same, that the software uses a grid approach, computes the elevation difference of surfaces at one xy location at the time. そうですね、複数の、TIN モデルがあっても、同じそのグリッド法を利用して計算します。And for the surfaces, there's a setting here. Now everything is a source. And if I say display only and compute, then the software will compute everywhere where the surfaces are defined. And it will compute all the possible combinations of top and bottom surface. そうですね、そのディスプレイの設定をディスプレイオンリーに、変更すると、その、作成可能な、すべての、ファイルの、計算を実行して結果を表示します。But I am primarily interested in the excavation, so that's what is going to be dug out. So I can here select that the excavation is my target surface. Then when I say compute, the target surface limits where we compute volumes. そうですね、限定できるんですが、そのボリュームの計算するときに、そのソース1のターゲットに、変更することによって、でその、サーフェイスモデルに、限定されます。My report now has 5 different combinations of top and bottom surface, and for each one I can set a display color in here. If I set the display color for key 10 and excavation to be something different, then you can understand what it means. So gravel as the top one, bedrock as the surface below. That is displayed now in cyan. So this part here is between gravel surface and bedrock surface. I have quite a lot of red. That is between bedrock and excavation. I have quite a lot in gray. That is between the ground surface or key 10 and gravel. So that's this here. I have some where gravel is above excavation. It's this part. I'll change the color of that as well so that it becomes visible what that is. And the way I've designed the tool is that it reports all the possible top and bottom combinations of the surfaces. そうですね、それぞれのそのサーフェイスを好みの色で、表示できます。好みの色を選択していただくと、その色で、表示されて分かりやすくなります。And I chose that as the approach because one of the challenges when you start having many surfaces is that you can easily have some flaws in the surface models. Normally bedrock should be the lowest surface, that no other soil layer should ever go out under bedrock. But when you create the thin models, you can easily end up with some place where another soil layer goes under the bedrock surface. そうですね、順番として一番下にいわゆるそのベッドロックの、
サーフェイスになることが多いんですけれども、だけど、たまに、その、上にまたの土も、埋めることもありますので、そのために、それぞれサーフェイスモデルを作成するときに、ちょっと難しいところもあったので、表示しやすくするために、色を、ユーザーの好みの色に変えるようになっています。And the software would report here a number if it finds any place where bedrock is above gravel. It would report a number here if it finds any place where bedrock is above ground surface. I have no number, so I know that no such place was found by the software. そうですね、それぞれのサーフェイスモデルに何か問題点があるときに、数字が表示されますので、その数字で判読できるんです。数字が、表示されてない場合は、正しく、作成されていることは信頼しています。So this way the software is built is to help you see if there are any flaws between the triangulated modes. そうですね、その転換に何か問題を把握するために、こういう仕組みになっています。I will now start going through new features in TerraScan. そうですね、次は、TerraScan の新機能に進みます。There's two new color by choices in display mode, which make use of both the point cloud and raw images. そうですね、TerraScan の、ディスプレイモードで、そのカレリングの、2つ新しい、モードが追加されています。両方、点群と、生画像を利用しています。First one is image color, and in that the point cloud gives the 3D for the display, and the software uses raw images to get image resolution into the display. そうですね、最初のその新しい、ディスプレイモードとしてそのイメージカラーになっています。イメージリストの、画像を利用して、点群に、色をつけてくれるんです。And so the way the display is done, every point cloud point, the software thinks of as a disk in space. So a circular plate, so a frisbee in space. Where we have some isolated hits on walls, you can see somewhat circular shapes in the display. そうですね、仕組みとしてその各点のディスクとして考えて、でそのディスクに色を与えることになっています。If we would use color by color as a display mode, then each laser point has one RGB color, and the whole area that the point covers would be displayed by a single color. そうですね、ディスプレイモードを単純にカラーに変更しちゃうと、でその各点に、一つのその RGB の、情報が与えて、その RGB の、色で表示されます。Now, when the choice is image color, then the software fetches for each pixel in the screen, fetches a color from a raw image, which means that one laser point
may occupy 27 pixels on the screen and will get 27 different colors because for each pixel we get a color from a raw image. そうですね、そのイメージカラーにしちゃうと逆にその各点の複数のその周りの、画像のピクセルから、色が取得することになっちゃうんです。例として大体27、ピクセルからの色が付与されます。The other choice, which uses very much the same principle, is glass plus image. And in this one, the glass laser point has been classified into. That determines the color. そうですね、2つ目のその表示モードとして、クラスプラスイメージになっています。で、この場合は、そのクラスの色で、点群が表示されます。And from the raw images, the software gets the grayscale, so brightness for each pixel. あと画像から単純にその明るさの情報を点群に与えます。And the laser data in this display is quite sparse. You can see a blue circle in here. There is just one point classified into a glass called pole, which has blue color. And then whatever we see inside that circle, as grayscale changes, brightness changes, that comes from raw images. そうですね、今皆さんご覧の、データセットが非常に点密が低い、点群データになっています。The yellow is points classified as car. There's maybe 10, 12 points on each car in the point cloud. そうですね、その各車にだいたい10点から12点しかないんです。で、その、車のクラスの色で表示されています。So this choice I may use if I'm checking classification. So I get an understanding of the classification from the color, and from the images I get a better understanding of the environment. そうですね、クラス分け時にお役に立ちます。で、そのクラス分けの結果を確認する時に、この新しい、ディスプレイモードのカラーを、ご利用いただけます。And for this here to work, you need to have both TerraScan and TerraPhoto running. ソフトとして、TerraScan と TerraPhoto が必要です。And you have to have a mission open and an image list open in TerraPhoto. そうですね、TerraPhoto でそのミッションとイメージリストがロードされている必要があります。And you must have done extract color, which gets a color value from an image to each laser point. そうですね、処理ステップとして、TerraScan でその Extract Color from Image の処理も、処理済みになる必要があるんです。And you need to run it with a setting which stores image numbers. So for every point, we store which image do we get the color from. そうですね、もう一つの要件として、点に、与えられた画像の番号も、点群に、保存する必要があります。And optionally, you may compute normal vectors. オプションなんですけれども、そうですね、そのノーマルベクトルの計算もオプションになっているんです。義務化になってないです。補正ベクトルですね、日本。
And normal vector information will give the right rotation for the disk. So the software will rotate the disk to match the surface if normal vectors have been computed. そうですね、放線ベクトルが計算されている状態であれば、そのディスクを、配置するときに、正しい、方向に、表示されます。And every time a view is updated, then the TerraPhoto gets colors for pixels from the raw images. And for this to be fast enough, TerraPhoto must be able to keep enough of the raw images in memory. そうですね、ディスプレイモードの毎回更新するときに、毎回そのディスクの色が再計算されますので、そのためにイメージリストがメモリにロードされている状態に必要です。So it's advisable that in photo settings, in memory usage category, the image cache maximum size setting is big enough. そうですね、皆さんご存知の通り、テラフォートの設定で、そのメモリユージージと設定がありますので、そこでそのイメージキャッシュの選択できる、入力できるんです。十分に入力する必要があるんです。So I will read point cloud, or I think I'll read 4 blocks. そうですね、4つのブロックはテラスキャンでリードポイントします。And I need to have TerraPhoto running in addition to TerraScan. そうですね、テラフォートも起動されてない場合は起動させる必要があります。I need to have a mission open. I need to have an image list. And I must have done extract color from images. And I must store image numbers. そうですね、テラフォートのミッションとイメージリストを開いて、で、エクストラカラーフラムイメージの時に、イメージナンバー1を格納するオプション1を選択します。And optionally, I can compute normal vectors. オプションとして、補線ベクトルの計算もできます。So the extract color from images store both a color value for each point and an image number. What is the image from which we got the color for that point? そうですね、エクストラクターフラムイメージのコマンドの実行した後に、各点に、RGB の、属性に加えて、その取得した画像の、番号も、保存されます。So there is a color stored for every point. There is also an image number. So all of the red points
were colored using raw image with number 1015011120. そうですね、その得られ色を、取得した、画像も確認できます。And now if I use the basic choice color by color, then at some point when I zoom in, it doesn't look good any longer. そうですね、こういう、点密度が非常に低い、データセットを、細かくズームインしちゃうと、色であんまりきれいに表示できないです。So the resolution in the point cloud is not so good. そうですね、点の解像度が非常に低いです。But because I have done everything required, I can use color by image color. And now I get the full resolution from the raw images into my display. そうですね、こういう点密度が低いデータセットの時に、そのイメージからで表示しちゃうと、きれいに表示されます。And now the software can draw the laser points as quite big circles in a new window. But at some point when I zoom in, then I start seeing that there's a limit to how big each circle can be. そうですね、その各点から、解像度を、複数の、ピクセルから取得ことになっちゃうので、円として。だけど、細かくズームインするにも限界があるんです。But when I'm at this level, then the circles overlap so that there's no empty gaps in between. And I can see that this is the resolution in my images. そうですね、このレーブルで大体その、画像の解像度を、確認できます。Now I have been looking at one location only. If I go and look at my memory usage in TerraPhoto settings, I have entered a setting of 12,000 megabytes, or saying that the software can use up to 12 gigabytes of memory for caching raw images. そうですね、こちら、具体的にTerraPhotoのそのキャッシュの、入力する箇所になっています。And current use is 334 megabytes, so it is only one raw image which has been used so far, because I've been looking at one spot only, where all the points get color from the same raw image. そうですね、現在使用中のそのメモリ量として、334メガになっているんです。1枚の画像から取得したものになっています。If I zoom out and start panning, then sometimes there's a delay, because the software has to read a new raw image into memory to be able to display. そうですね、パンニングするときにもちろん、再計算する必要がありますので、そのために、少し動きが、遅く感じます。And when I have been panning, now the memory usage has grown to 1,671 megabytes. So far, probably 5 images. そうですね、パンニングしちゃうと、5枚の、画像が使用されますので、メモリ使用量も、増加されます。And the display is 3D, so I can use any rotation.
3次元比喩字になりますので、その CAD の好みの回転をご利用いただけます。Now, two things to understand about the dataset. One is the laser looks pretty vertically. I don't have many hits on the building walls. I'm only using the vertical images, so I don't have always good information from the camera images on the building walls either. そうですね、空から計測したデータになりますので、カメラも1台垂直の、カメラしかないので、壁の方にあんまりきれいに、色で比喩されないです。And the laser data and the images were captured on 2 different flights, 2 different dates. Whenever there's a car in the laser data, there's probably no car in the images. Whenever there's a car in the images, there's probably no car in the laser data. そうですね、あとこの現場の場合は、点群と、画像が、同時撮影ではなくて、別々に、計測されていますので、そのために、点群に車があるんですけれども、画像に車がないという状態になっています。So the parking lot looks really strange because the laser data and the images show a completely different set of cars. そうですね、駐車場がちょっとおかしく見えています。同時撮影ではないから。I can of course control the visibility of the point cloud, but I only want to perhaps see the building roofs and nothing else. そうですね、通常の通りテラスキャンのディスプレイモードでその好みのクラス比喩している。おそらくその屋根の建物の屋根だけは比喩しできるんです。And I can use class plus image. Now it may be nicer looking if my color for ground and low vegetation is perhaps white. そうですね、グラウンドとそのローベジテーションの色を白を変更しちゃうともう少しきれいに表示できます。And so now I would be in a position to view the classification in this way to see if things have been classified properly. So here I see a little bit of vegetation class where this really building roof at a lower elevation. そうですね、クラス分けの確認にご利用いただけます。例えば先ほど、建物の、屋根だったけれども、ローベジテーションの部分にされている箇所だったんです。And here I see a little bit of building glass where it looks like it's cars or parts of cars. But so that's the 2 new coloring modes. そうですね、2つの新しいカラーリングモードだったんです。皆さんにご紹介した。One new color by choice is distance plus intensity, where distance gives the color and intensity gives the brightness of a point. そうですね、もう一つのそのディスプレイモードに追加した項目として、ディスタンスのキュウリですね、キュウリと、反射鏡のカラーリングになります。And I have many choices how the distance is computed. In this case, distance computed is the difference between flight passes.
そうですね、そのディスタンスの距離を、計算するときに、いくつかのオプションがあります。この場合は、高速コードになっています。Green means that the flight passes are close to each other. Red and blue mean that they are far away from each other. So red places, blue places are mismatches between flight passes. そうですね、その、コース間の、距離を表しているので、グリーンで、表示されている、点群が、そのコース間、異なるコース間の点群データが近い。で、赤と緑で、表示されている、部分が、コース間で、離れたところの、データを表しているんです。And I have some places where I have more blue, so there's a mismatch. And now the intensity gives me some understanding of what kind of a place it is where that mismatch is. From the intensity I can see that there is a road here, and often next to a road we have a sloped surface. So I can understand that, okay, it's a sloped surface and there is some XY mismatch between the flight passes. そうですね、コース間調整の確認するためのものになっています。例えば、道路がグリーンで表示されているんですけれども、道路のちょっと上の部分、ブルーで表示されています。そこでちょっとコース間に問題があることを確認できるんです。XY でずれているんです。And where I have buildings, I have some blue on one side, red on the other side. And again, that is consistent with some XY mismatch between flight passes. そうですね、建物もその赤いと、ブルーで表示されている箇所が、そのコース間で XY でずれている箇所を表しているんです。There is a change in many coloring modes which use intensity. So line plus intensity, glass plus intensity, time plus intensity, group plus intensity. And the change is that now the software will use reflectance or amplitude if no intensity is loaded. そうですね、反射強度とさまざまな、組み合わせをご利用いただくんです。で、反射点群に、反射強度が含まれていない場合はその別の属性で、点群は表示されます。So in all of these display modes, something determines the color. It can be glass, it can be group, and the brightness of the points comes from intensity. And now the change is that if there is no intensity, then the software will use reflectance. If there's no reflectance, then it will use amplitude. If there's no amplitude, then it will use color to get the brightness of a point. そうですね、その表示順としてまず、反射強度です。反射強度を含まれていない場合はその他に属性で、点群が表示されます。This is a list of many small improvements. そうですね、ご覧の通り、いくつかの、比較的に小さな、改善点になっています。One more note is that if you process drone data and you have single markers and you solve an XYZ shift to match the data with single marker control points, when you do the apply shift, the software now places a transformation definition on the clipboard so that you can paste it into TerraPhoto transformation table
or TerraScan transformation table. You just paste it from TerraScan to... Yeah, so if you run the apply shift, then you have it on the clipboard, then you can go into TerraPhoto settings, transformations, and paste. そうですね、お役に立つ、新機能として、例えば UV の場合は、テラマチで、そのシフト量を、補正値和の計算したときに、適用をアプライするときに、でその補正値が、変換式ですね、変換式の値がクリップボードに、保存されますので、テラスキャンから単純に、テラフォトにもコピーできるんです。The wizard for processing drone data now has a next passes step. そうですね、クラス B に、B にこのテラスキャンの、ドローン、ウィザードの、トレーニング予定がありますので、新しい項目として、そのコース間調整の項目も追加されました。So this requires TerraMatch, so both TerraScan and TerraMatch have to be running. ご利用いただくために、テラスキャンとテラマッチが必要です。And it can do 4 types of corrections for the laser point cloud. First level is heading roll pitch correction per flight session. そうですね、4つのそのコース間調整の項目が含まれています。第一として、セッションごとですね、グループごとに、調整できます。The second level is per line corrections. The third level is a fluctuating correction, something that changes over time. 2つ目の、オプションとして、ラインごとのその補正値のパラミタの計算です。いろいろその6つの組み合わせで。で、3つ目として、変動ですね。ずっとじゃなくて、その時間によって、誤差が異なるときに、そのフラクチュエーション、コレクションになります。And the fourth level of correction is a mirror angle correction.Which is for the situation that your data curves down or curves up in the outer edges of the scan corridor. そうですね、皆さん、ある現場は断面を聞いて、そのいわゆるそのスマイルエフェクトとか、そのサードエフェクトになったときに、このメラーの、アングルの補正が必要となります。こういうときに役に立ちます。And this runs automatically, so it's not so many buttons to click. The drawback in the automatic is that you have to beforehand you have to decide what parameters you want to solve and correct for. そうですね、テラマッチの経験が必要です。パラミタの現場によって、誤差が異なりますので、まずその正しい誤差を判読する必要があります。And these are the default choices that we would do heading roll pitch per flight session. And that's something I would always do. So I would never make any changes in this part. そうですね、その第一のステップとして、キャリブレーションの微調整みたいですね。その全体ですね、コースじゃなくて、全体のその角度の、調整です。For per line corrections, the default is elevation
a deed set per line. But more recently, I have, with every DJI L1 dataset, I have done heading, roll, and lever jet per line. That seems to be a good choice for DJI L1 datasets. そうですね、DJI、今、デフォルトの、選択肢になっているんですけれども、DJI-1 の、経験上で、コース間調整するときに、高さに加えて、ヘディングと、ロールも、調整した方がいいと思います。Fluctuating correction, the default is that we don't do it, and it's very seldom that I would do the fluctuating correction. そうですね、その変動の、主にモバイルの方になりますので、航空機とUAV の場合はあんまり、活用する、機会がないかもしれないです。Arttu, I did touch this and I have a couple of questions. So when you run this match passes step, so the software will collect different try lines and it will calculate the Terra match correction values and then it will apply it. So my question is that when for instance, the order that the search of the try lines and applying, because the time difference was so small that I couldn't understand that which one was done first and which one was done last. So because the data is very small. So in my opinion, maybe it's something like this, that first you search the try lines for the per session or group. And yeah, maybe it's best that I will answer. Okay. So first the software searches tie lines, and the tie line is the plane point, tie line type. It will use the tie lines to do the per session correction. It will apply per session correction to the point cloud and to the tie lines. Then it uses the same set of tie lines to do the per line correction if that is selected. Mm-hmm. And it will apply the per line correction to the point cloud and to the tie lines. Got it. If you have fluctuating corrections selected, the software will use the same set of tie lines, but it will run a filtering round first. And it will use the filtered tie lines to do the fluctuating correction and apply it to the point cloud. And it should be a better audio if it's necessary to use the fluctuation correction to also classify the ground for matching. Will it help? The need to classify ground for matching depends on how much vegetation you have and what parameters you are solving. So first I would look at the amount of trees and shrubs and vegetation that I have to make the decision if I need to classify ground for matching. Classifying ground for matching takes about half of the time of the whole process. So if I can skip it, then I save 50% or perhaps more than 50% of the time. And if majority of the environment is bare, no vegetation, then I can probably skip classifying ground for matching. The need to classify ground for matching is a little dependent on the parameters that you solve. So the more systematic parameters you solve,
the more it's okay to have some noisy observations, to have some observations from places with vegetation. So if I only do per session correction parameters, then I can have more vegetation without doing classifier graph for matching. If I do per line correction parameters, then I have to kind of think, is there some line in there which will be all or mostly vegetation? So this requires a little bit more on how clean the tile lines need to be. And fluctuating correction requires the most, and mirror angle requires more than per session, maybe a little bit more than per line for the cleanliness. So if I'm going to do fluctuating correction, then it is more likely that I choose classifier graph for matching. If I do mirror angle correction, again it's more likely or more need to choose the classifier graph for matching. Yes. 皆さん私の方からちょっと質問だったんですけれども、でこの今このステップ2ですね、マッチパスをクリックしちゃうと、今画面の下にあるいくつかのタイラインのファイルが保存されます。検索して保存されます。その該当する、TMS ファイルとレポートも、保存されます。で、もちろん点群にも適用されます。で、その順番としてのどういう順に、計算してくれるちょっと質問だったんですけれども、で、まず、順番としてまずカリブレーションの微調整ですね。で、そのために、タイラインを、検索して、で、このタイラインと両方、タイラインにも点群にも、補正値を適用することになります。で、その次のステップで、適用済みの同じタイラインから別の補正値を計算して、で、その結果を両方、点群と、タイラインに適用する。で、大体こんなイメージになっているんです。あと、グラウンドのクラス分けはいつ必要なのかと、ちょっと質問だったんですけれども、ステップとしてのグラウンドの自動クラス分けもできます。で、その現場によります。粛清が多いか、粛清が少ないか。あと、大体その下の、そのフラクチュエーションコレクションとそのメラーアンガーのコレクションの時に、グラウンドのクラス分けした方が良いと思います。以上です。Thank you. And the order of things is the order in the dialogue. And it is okay that you would first run match passes doing only heading roll picks per session. And then you could save your point cloud and try one choice for the per line correction parameters. And if you want, you can then close the points and try another choice. But if you go to that workflow, then it would be faster to run tile line search and do the tests on the tile lines, because every time you run this, it will, if you need to classify a ground for matching, it will do that again. It will collect tile line observations and only then be in a position to solve the corrections. So if you end up testing different sets of parameters, then it would be faster to do it more interactively, search tile lines, and then start doing solutions using those tile lines. In my opinion, if the decision making is right, this tool is a very nice tool. Yes. And I do plan that I would add an option that the software would automatically test different combinations and decide which parameters in the per line phase
make sense. So that's something I plan to add to the software. Thank you. There's a new transformation type, a scale from center, where relative to a center point for which you give coordinates, we apply scale factors in x, y, and z. そうですね、テラースキャンの変換式に、座標の変換式に、このスケールフロムセンターの、新しい項目が必要に、追加されています。そのある点を、センターポイント、選択して、でその、パラミタを、その点に対して、変換できるんです。There has been tools for paint markings, paint lines, turning those into polygons in the software now a little over a year. And now my presentation only has those improvements which have come during the last year. One of those is automatic recognition for the paint marking type. And software can do the automatic recognition based on point cloud or based on an orthophoto. そうですね、皆さん、このモバイルの時に、図化する必要がある時もありますので、その DGN に、すべての、ペントラインとかマーキングの、その図化して、その後にテラスキャンで、点群でもいいし、画像からも、自動的に配置できます。かなり、改善されています。So, if you can tell us which processing steps, because some of the users, some of the participants were not present, very brief data processing. Well, are you asking about classification or classification? Yeah. So here the classification is such that I have a ground, which is a hard surface. Classification and low vegetation points which are above this hard surface, they are in road low veg class. So if I switch everything else on, then I see this. So my key classes are class 2 and class 23. Class 23 being road low edge. Okay, thank you. 皆様、次に、その自動、その白線とかマーキングの、図化する、機能になりますけれども、修理ステップとして、もちろん、コース間調整とか、でその後に、ハードサーフェイスのクラス分けとか、ハードサーフェイスにしても十分に、点が追加されませんので、数センチ、その場合、ハイトフラムグラウンドでローベジテーションと、ロードのローベジテーションとグラウンドに点群が入っています。So now I place paint markings like this. I select the group that it's arrows slow speed. So all of the turn arrows for a slower speed road are then something the software considers. And I do a mouse click, which is about center point of a bounding box for the paint marking, and then the software finds what paint marking simple matches what we have in the intensity in the point cloud, which one matches the best, and places the polygon as it is defined in my TerraScan settings, so places a library polygon for the paint marking. そうですね、ご覧の通り、
でその各班のペイントマーキングの、クリックしちゃうと、自動的に、登録されている、ライブラリに、テラスキャンのライブラリに登録されている、そのベクトルデータを配置してくれるんです。There's a tool for placing a symbol of triangle or rectangle paint polygons. そうですね、こういうふうに三角形とか長方形の、ものにも、配列としても、使ってきます。配置できます。I need to know the size of the triangles, and I need to know the approximate spacing. And I do 2 mouse clicks, click, and click. And there's no fitting in XY to the point cloud that I can do this anywhere, so I can place it anywhere. It doesn't look at the intensity to get the XY position. This one only uses the point cloud to get elevation. そうですね、今配置した、その三角形の場合は反射強度の情報ではなくて、単純にその大きさと指定した大きさとその距離によって、配置できます。There's a dedicated tool for placing paint stripes or polygons like this. I used to do this with the place crosswalk, but then I decided that I do want to store attribute information on all the polygons, the attributes telling if it's a crosswalk or a paint line or a paint marking such as a turn left slow speed arrow. And so nowadays the software for each polygon, it stores what type of a polygon it is. And then I wanted to have a dedicated tool for the paint stripes so that it stores the information that it's a striped paint line. そうですね、その図化するときに、図化に加えてその書かれた、ものの、その属性名も、追加されます。And this is the same that in XY it's all manual placement, and the point cloud is only used to get elevation. そうですね、配置するときに、手動の操作になります。点群、高さのみを取得するために、活用されます。And one new capability is in compute distance. I can compute paint thickness. And maybe I'll show that so it becomes more understandable. So I use compute distance, and I say that it is the round and road loaded classes, and we compute paint thickness. And I specify the level that I want to use. I'll now just do it for crosswalks. And there's a polygon margin and a maximum distance. そうですね、コンピュータディスタンスにいろいろ、計算できるんです。追加した項目として、今回その、ペイントの、厚さです。thickness。I will run this. And I will then display by distance. Let me see if I have a difference coloring. So
it's not. So let's start changing this. So now it was only computed for the crosswalks. そうですね、その、ディスタンスの、値をその、クロスウォークのみに対して計算されます。So I'll just draw a helping line connecting the outside points underneath the paint marking. And so what the software is doing is it computes a So it shows the thickness of the paint crosswalk, right? yes. In the places that are thicker and the places that are. Yeah. So when the software computes a distance value, first of all, it only computes distance values for the points inside the crosswalk level polygons. So only inside these cyan polygons, the software computes a distance value. Everything else is displayed with intensity because they are outside the polygons. When the software computes the distance value for a point at that spot, first of all, it decides a circle radius big enough so that we get enough of the points outside the polygon. And outside the polygon, there is that margin setting in the dialog. I had 1 centimeter of margin. What it says that we don't use points within 1 centimeter outside of the polygon. We don't use those for computing the elevation of the underlying asphalt. So my polygon is not perfectly placed. I may have some point which is on the paint. I may have some point outside the polygon. It would make sense to have a little bigger setting than 1 centimeter for there. Maybe 3-4 would be a good setting. But so the software decides on a radius for a circle, radius big enough so that we get some points from outside the paint polygon. And these points outside, so these points here and here, those are used to fit a plane equation. So we get a plane equation, which is our understanding of the underlying asphalt surface. ちょっと説明が長かったんですけれども、単純に言えば、まずそのポリゴン、多角形の配置した、レイヤーが分かりますので、計算するときに限定できるんです。その、ポリゴンの中のデータだけがその高さの差を、計算するときに、利用されます、活用されます。だけど、
まあ完璧ではないんです。配置するときにそのために、いくつかのパラミターがあるんです。多角形から、1センチ、2センチその外側のデータも含めたり、大体こんな感じでした。And then when we have a plane equation, then we can compute how high a point inside the polygon is compared to the plane equation. And that is our estimate of the paint thickness. そうですね、その各多角形の内の、点群からまずその平面式を、計算して、その後に、その平面から、どれくらい高さの差があるかを計算できるんです。And so the reason why I have added this is that if a road is painted, or if a new road is built and then painted, and you do a as-built survey with a mobile laser scanner, then someone may be interested to validate that the paint markings have been painted to a proper thickness. 目的として、新しい道路を、作ったり、工事した後に、そのペイントが書かれた箇所にその思った通りの高さがあるかどうかを検証するために、追加されたものです。The reason why we produce polygons instead of lines in all the paint tools in TerraScan now is that we can do reports. We can compute the paint thickness, and we can do a report with output paint report, which gives a list of how many left turn paint markings we have. 8 is the count, and what is the total surface area. How many paint stripes lines we have, total length, total area, and then summing up all of the total area means how much paint is needed and how much work is involved in painting the paint markings for that stretch of road. そうですね、図化するときに線ではなくて、ポリゴン多角区になりますので、目標として、それぞれのその必要な、情報を、レポートとしての出力できるためです。And there's a mark polygons by points. I have added this with the paint markings in mind, but this is quite generic and could be used for other purposes. So when we have some polygons as vectors, this here can look at points inside each polygon, and if the number of points, point density, average intensity value, average distance value falls into a given range, it will move the polygon optionally to a dedicated level. So in the case of paint thickness, I can use this to mark all paint polygons where the thickness is not enough. そうですね、その図化するときにそのポリゴンの目的としてその必要ないろいろ属性を計算レポートに出力できるように目的です。So if I want to mark paint polygons by thickness, I would use average distance value of the points inside. If I want to mark paint polygons by how eroded those are, then I would use average intensity or average reflectance.
And in this way I could mark all the paint polygons where it's so eroded that asphalt, underlying asphalt starts to be the only thing that I see. そうですね、そのいろいろな属性を、計算できますので、その目標を満たしているかどうかを、レポートに出力できます。Let's take a 10-minute break. Break? Yeah, so 10-minute break. Okay, so in the morning, how many times do you need usually? So half an hour to 1 hour, I will continue. Okay, so okay, and now. Yes, so we'll take a break now. 皆さんあと30分か1時間かかりそうなので、ちょっと長くなりましたので、10分程度ちょっと休憩しましょう。お願いします。そうですね、今37分なので、50分からお願いします。次。10 to 12。そうですね、それぞれのメーカーさん向けにこのドローンのビザードのご利用いただきます。それぞれのメーカーさんのデータに特徴がありますので、その特徴に合わせて作られたものです。そのためにまずそのシステムの選択する必要があります。If I choose yellow scan Voyager instead of DJI L1, nothing changes in here, but the macro that the software would create is slightly different. The software will have an estimate of the point-to-point noise level in the data, and that translates to a tolerance setting in some of the macro steps. 例えばイエロースキャン、にしちゃうと、そのイエロースキャンの、点群の、点ばらつきとか、その点群の、特徴に合わせて、マクロが作成されます。画面が変わらないんです。処理ステップも変わらないんです。If I choose a photogrammetric point cloud choice, such as Metashape, then I have a smaller number of processing steps that I can choose. There is no split trajectories, there is no match passes, there is no cut overlap. そうですね、写真測量から、作成された点群のシステムの選択しちゃうと、ステップが少なくなっちゃうんです。軌跡がないので、その軌跡関連の、ステップがなくなります。But if I want to get the smoothen and remove noise steps without considering vegetation and leaving the green area points unmodified, I would go in here and make that choice and click OK and click OK, and then I get those steps that the wizard does. I get as a macro. If my point-to-point noise is different, I would perhaps change the tolerance setting in here. If I have higher altitude data, I may make the tolerance setting bigger, and in the smoothen, the same kind of a change, and perhaps in here radius, because my data is not so high density, and then I would have a macro which I can run on the project for a big aircraft data set and do the same sort of smoothing logic. そうですね、一言で言えば、
その各ステップはマクロとしてまず作成できるんです。で、それぞれのステップを、そのシステムによってカスタマイズすることも可能になります。In project information, you can select if the neighbors, when loaded, should they form a sharp corner polygon or a rounded corner polygon. This is based on a customer request, and it is to do with exporting lattice files in a macro. そうですね、こちらのリクエストは皆さんからリクエストなので、以前、もともとそのブローカーを開くときに、そのネイバーエリアを指定して、四角だったんですね、枠が。で、その後に、都合により、それを、丸めにしたんです。現在、両方もオプションとして選択できます。プロジェクトを定義するときに、その段階で、選択できます。There's one new choice in draw polygons. In draw as, you can choose bounding boxes, and then you get a 3D bounding box, and that would make sense if we are drawing polygons for cars or something similar. そうですね、ドローポリゴンに、新しいオプションとして、でその、バウンディングボックスの、オプションも追加されましたので、特に車を、図化したいときに、ご利用いただけます。Save as menu command from the main window can directly save a longitude, latitude, or geocentric. This is available when a projection system is defined, and the same in output points macro step. そうですね、先ほどのパスコさんからも、リクエストがありまして、でそのデータを、座標の変換ですね、直角座標系から移動経路に変換する。こちらの方ちょっと、リリースされているんですけれども、私の検証でちょっとまだ足りてない部分があると思います。話をして、検証して、アースさんに報告します。で、条件としてそのプロジェクトを定義するときに、コーディネートシステムの、指摘する必要があるんです。So I opened a block from a project where the project has the information on the projection system. So the software knows what is the active projection system. And then if I do save points as, and I select an LAS format or a text file format, I can select WGS84 long lat in the transform field without having a transformation defined for it. そうですね、先ほど皆さんに軽くお勧めした、部分になります。変換するときにまず、プロジェクトを定義するときにプロジェクトに、座標系を指摘すること。でその後に、ラストファイルにも変換できるし、テキストファイルにも変換できそうです。So what is the real change is that in the past I needed to define a transformation going from some projection system to longitude, latitude before I was able to save. Now I don't have to do a projection system or a transformation definition in the TerraScan settings. そうですね、現在、TerraScan の設定でそのプロジェクション、変換の、定義する必要はないんです。ビルトインになりましたので、そのままご利用いただけます。The wizard has been getting new scanner systems. So the first wizard was implemented for DJI L1, and then later I've added 7 yellow scan systems.
one alpha air, one rock system. そうですね、もともとこのビザードが、DJI-1 のデータを検証したのを開発したものです。今現在、イエロースキャンも、追加されています。When I run a macro on a project, I can now select multiple macros to run. And that makes things easier in two ways. First one is that if I have many steps to do, I don't need to do a very long macro. I can keep my macros relatively small, and I can choose several ones to run on a project. そうですね、複数のマクロも使えるようになりました。一つの長いマクロに代わって、そのいくつかのステップに、分割して、複数のマクロも、実行できるようになりました。And being able to run multiple macros gives me a speed advantage. The software will read laser data for one block only one time. It will then execute all the macros you have selected, and it will save points only one time. そうですね、これにより、そのデータ処理もスピードアップできます。読み込んだデータをすべての処理ステップが終わってから、保存できますので、スピードアップできます。And for timeline collection, this simplifies and speeds up the process quite a bit. In the past, I had to first run a ground per line macro on the project, saving the result. And then I would run another macro for collecting, searching tie lines. I was not able, and I'm still not able, to put both classification of ground per line and tie line search into the same macro, because the ground per line requires process flight lines separately setting in the macro, and then that macro cannot search for tie lines. そうですね、いろいろな、タイラインの検索も、ご利用いただけるんですけれども、だけど、グランドクラス分けと、そのタイラインの検索をワンマクロとして今までできてないんです。There's normal coloring, reflectance, and amplitude coloring added to raster image output. The way amplitude and reflectance work is that in the color pie you choose intensity something. It can be intensity, it can be intensity footprint, and there's something like a road intensity. But then you have a use field in which you have the choices intensity, amplitude, and reflectance. そうですね、もう一つの追加項目として、エクスポートラスターイメージでは、そのインテンシティフットプリントに加えて、この情報が含まれていない場合は、代わりに、振幅と、反射率も、ご利用いただけるようになりました。Label catenary height can do multiple wires. So in the past, you could do only one wire at a time. Now you can select many wires before you start the tool, and then you will get all of those wires labeled. そうですね、河川のレベルが以前、1個ずつになっちゃった状態だったんですけれども、現在複数の、ラベルコマも、できるようになりました。There's a set of tools which have appeared in TerraScan for vectorizing walls. そうですね、テラスキャンで、壁を
ベクトル化するために、ツールが追加されています。And these tools aim to give you the capability to vectorize outside walls of a building based on airborne data or perhaps mobile data, and also to give you the capability to vectorize indoor walls of buildings based on static scanner data or handheld scanner data. そうですね、通常のそのデータ計測に加えて、空からですね、で地上型と、あとハンドヘルドのスキャナーでも計測したデータをベクトル化できるようになりました。The tools are evolving, so I don't feel like I have a good set of capabilities in the software right now. それぞれのツールがまだ開発中です。足りない部分もあります。And the task is not simple. It is a difficult task. What makes it often difficult is that we don't have a good number of hits on all the wall surfaces. そうですね、そのツールを開発するために、難しいこともあるんです。具体的に壁に、十分な、点が計測されてない、時もあります。This building I have good information on. I think I can see where the walls are. On this building I don't have information on where this wall runs, and I don't have anything where this wall runs. そうですね、その例としての右側がその良い、計測したデータの、例です。左側はちょっと足りないんですね。And now I'll quickly just go through that you see the list of tools. There's settings, level usage and color. そうですね、設定として、そのレイヤーですね、CAD のレイヤーと色の指摘です。There's a tool which creates lines from wall hits, so creates line work from the point cloud. そうですね、その壁から、線を、静止する、ツールです。There's a tool for placing wall line manually. で、手動で、壁の線を配置するのもあります。There's a tool for creating a perpendicular line segment as a connection between two somewhat parallel wall line segments. そうですね、その壁のセグメントを、接続するために、ツールも用意しています。There's something that connects wall lines or extends wall lines to an intersection point. そうですね、接続または、延長する、そのラインを延長するツールも用意しています。There's something that builds a wall polygon from wall lines. で、線で図化した、壁の、モデルを、高くポリゴンに変換できます。And something which deletes the wall lines. Our final result is a wall polygon. So the wall lines are created first, often, and then at the end, I can construct a polygon from wall lines. And when the polygon is constructed, I don't need the wall lines any longer, and I can delete those with a dedicated tool. そうですね、ラインから、作成した壁のポリゴンを、ポリゴンに変換したときに、そのラインのデータを削除できるツール。This here should read from given level.
Just the geode is now available as a macro step. そうですね、ジオで補正を、マクロステップとしても、ご利用いただけるようになりました。And so you can do ellipsoidal to orthometric or orthometric to ellipsoidal as a macro step using one of the standard geode models which come with the software setup or a text file with easting, northing, DZ fields. そうです。変換するときに、互いに変換できるんです。楕円から、標高から逆に楕円に変換できるようにもなりました。The macro step is not capable of using a TerraModeler triangulated model as a geode model, so you have to use a text file. 今の段階で、テラモデラの、作成されたティムモデラのご利用いただけないんです。テキストファイルにのモデルが必要となります。There's a new tool for adding points to a display set or add to display set by criteria. So you can use different criteria to add points to a display set. そうですね、ディスプレイセットといっても、そのセグメンテーションの話です。グループ化した点群データを編集するときに、さまざまな、属性で、点群の追加できます。One example of how you might use this is that you may work on building walls or fences, and you can then create a display set from all the points which are at a height of 1 to 1.5 meters above ground. その活用例として、壁の点群データか、そのフェンスのクラス分けです。例えば、地面から 1.5 メートル高い点群の編集するとき。First check that I have distance computed. Yes. And with the distance computed, I can say add to display set by criteria, and perhaps say that it is points which are half a meter to 1 meter above ground. そうですね、そのディスタンス距離の計算が必要となりますので、計算済みであれば、地面レベルから、高さを、指摘できます。And now I can say that my universe 1 should display set only. And the points belong to many different classes, so I didn't have to classify points by height from ground to be able to look at the points which are half a meter to 1 meter above ground. So the points are still in the same classes as they were. そうですね、従来のやり方としてグラウンドクラス分けした後に by height from ground で、クラス分けできるんですけれども、今このやり方で、点群はそれぞれのクラスに残っているんです。クラス分けされてないんです。単純に指定した高さのデータが表記されます。There's a new choice added to compute distance. I can compute height from ground or roof. And I would
need that perhaps if I have a rooftop parking in a dataset. Uh, そうですね、ディスタンスで、このルーフ、屋根ですね、屋根の高さからも指摘できますので、例えば、駐車場があるときに、その指定した高さの点群のみを表示できます。So here I have a car which is parked on the roof of a building. If I run compute distance with the distance to ground class, then I will get this here as the height about 4.9 meters for that point on the roof of the car. If I run with compute distance with the ground and roof classes, then I will get a height which is from the roof surface in there about 1.8 meters. そうですね、その地面のレベルから指定した高さだけではなくて、他に、例えば屋根の高さから指定した、地物も、表示できるようになりました。TerraScan has been able to compute section parameters in a macro for a long time. Now there's a tool for labeling one location at a time with road section parameters. そうですね、この、そのツールが以前からもTerraScanにありましたけれども、今、手動でその好みの箇所もラベル化できるようになりました。Here in this labeling, the most interesting values are the yellow ones, which are the rut depth. So how deep is the rut on a road surface? So the rut is eroded by the car tires. And it is one of the most important measures in deciding when a road needs new asphalt. そうですね、道路の工事するときに、一つの、問題が発生したものとして、その輪立ちです。そういうその値も、測定できるようになりました。Inspect groups has now the capability that it can display classes, height, width, length, radius, minimum distance or maximum distance of a group. And you can sort groups by those parameters. そうですね、グループ化した、点群の、並び替えために、いくつかの、他にパラミタも追加されました。So here I have tried to classify all the parked cars into a car class. If I want to make that classification as clean as possible, at some point I am going to use inspect groups to inspect all the groups which have points in the car class. And this inspect groups gives me the ability that I can check groups
one at a time. To check if the classification is good or not. そうですね、このインスペクトグループ以前もありました。グループ化した後に、そのきれいにその全てのグループ化した項目を確認するための、ツールだったんです。現在その地物ごとにも、確認できる状態になっています。But it's a lot of work going through all the groups classified as car. I can choose that maybe I want to see the height of each group. I can sort by height. And now the first ones and the last ones in the list I probably should check. So those are in some way different from the rest of the groups classified as car. そうですね、例えば、車に、グループ化されたその全てのデータの確認するために時間がかかりますので、例えば高さ指定でそのでも、そのインスペクトグループの、費用は表示できます。So the smallest height is 0.937. The height, that is the elevation difference between the lowest elevation point in the group and the highest elevation point in the group. And it's not a real car. It's a trailer part of a truck. And I would need to decide if I want that classified as car or classified as something else. そうですね、主に例えばその車にグループ化されているんですけれども、車ではない、ものを、編集するために、高さ指定によって表示できるんです。車の高さは、0.9 メートルの方がおかしいんです。The second smallest height value is 1.002, and that's worth checking as well. This data has already been checked, so I don't find so many problems in this data because this process has already been done. The biggest height would be worth checking, and okay, it's a big truck, so this is a valid thing. If I sort by minimum distance, so the smallest height from ground value, and I select that in as one of the displayed fields, then anything which is negative is really an indication that there's something wrong in the point cloud or its classification. So here I have some points below the ground surface, and those are in the ground class. So in this case, if I want this to be very clean, I would classify these as low points and then check the next one, and it's the same kind of a problem. So in this way, sorting by some computed parameter of a group, I can speed up checking the classification because I get the ones which are different, I get those as the first ones and the last ones in the list. そうですね、目的としてその具分類したもののみを、その編集編集時間を短くするために、いろいろ、そのグループを並び替えることができます。One new color by choice is depth, and it computes whenever a view is updated. It computes the
depth range of the points, and if it's a grayscale color scheme to the depth range. I can use it with any kind of a point cloud, so it can be airborne data, and then it's a little similar to elevation coloring. But this one is always grayscale fitted to the depth range of the points in a view window. そうですね、そのカラーバイデプスの、表示モードとして、高さではなくて、その秒に、表示されている、点群データを、グレースケールで、表示できます。プラットフォームはいろいろプラットフォームでご利用いただけます。Compute distance has a new choice, curvature. So the software computes the local curvature of the neighborhood points. So the curvature tells us something about is there a curving surface, and if there is a curving surface, what is the radius of that curvature? そうですね、その次はそのコンピュートディスタンスに、そのカーベーチですね、曲線の属性は含まれているチップスを、対象になります。We will use this in the vectorizing walls training session. トレーニングの時に、壁のベクトル化の時にもっと細かく皆さんと一緒にしたいと思います。There's a classified building surfaces. This one is similar to classified tunnel surfaces, which has been in the software for a longer time. We classify points into possibly 3 different classes: floor, roof, and wall. And this requires normal vectors to be computed. And initially, the software uses just the normal vector of a point to decide if it's floor, roof, or wall. そうですね、テラスキャンに、トンネルのサーフェイスをクラス分けするツールがありましたけれども、その建物の壁と、建物にも今対応しています。補線ベクトルを計算する必要があります。There's a new tool, Find Circles, which draws 2D circles for places where there's points on the edge of a circle and hardly any points inside the circle. そうですね、もう一つの、ツールとしてこの Find Circle の、ツールになります。中に、点群が存在していない時に、円を配置します。And we will use this in the vectorized walls session tomorrow. で、明日皆さんとの細かく練習する予定があります。There's some improvements in line rotate, and I would use this perhaps if I have an indoor or the outside of a building surveyed with a backpack or a handheld scanner, which often comes in a coordinate system which is 0, 0 centered. And it may be nice for me to rotate the point cloud so that the dominant wall direction runs along the x-axis. And I can do it by computing normal vectors, and then I say rotate measurement, rotate by normal vectors. And then the software uses the normal vector information to decide what is the base direction for the building, and it rotates according to the base direction. When it has rotated by base direction, then I may rotate 90 degrees clockwise, 180 degrees or 90 degrees counterclockwise to get the rotation that I really want to have. そうですね、任意作業を、手動で、
回転と、あとシフトさせるために、コマンドがあったんです、テラスキャンで。さらにロテートの方がさらに便利になりました。There's two create choices in macro window. I have only one in the new features presentation. The other one I've added after doing the PowerPoint. So in the macro window, I can say that I want to create a ground per line macro. And then I get the same steps as the match passes wizard would do. Another choice that I have here is height from ground macro. And so this computes distance, height from ground, and classifies from default to low vegetation, and then from low vegetation to medium, and from medium to high, based on the height from ground limits that I chose in the dialog. そうですね、マクロメニューに、クリエイトマクロの2つのマクロが、自動的に追加、できるようになりました。特に、テラマッチで、古い方でそのサーフェス間の、マッチングするときにグラウンドのクラス分けが必要となりますので、すごく役に立ちます。で、あともう一つのそのバイハイトフラムグラウンドが、グラウンドのその指定した高さに点分データをそのロー、ミディアム、ベジテーションにも、簡単にクラス分けできるようになりました。There's a new coloring mode, elevation plus intensity. So elevation gives the color, intensity gives the brightness. そうですね、その新しいディスプレイモードとして、エレベーションと、インテンシティの、カラーリングモードです。で、高さから色、反射球度から、明るさ。There's a rename blocks in defined project. So you may at some point have a need to change the naming or the numbering of the project blocks. そうですね、既存の、作成したプロジェクトの、ブロック名の、その簡単に、名前の変更するツールも追加されています。So I have a project with 4 blocks. 4つのブロックの含まれているプロジェクトが存在しています。And that is the files. And now in the project window I can say rename blocks. And I want to use prefix Kerava and perhaps current order and say that numbering should start from 1001. So that changes the naming in the project and it renames the LAS files. And it tells me renamed 4 blocks and 4 block files. Remember to save project. So now it's important to save the project.
if I don't like the numbering, I can run rename blocks again and say that no, I really want to start from number 1. And I can apply a block naming formula. So with the block naming formula, I can do things like this, that my name is has minimum easting, minimum northing of the block in it. So if I go to rename blocks again, and I say that now I want to have as a prefix Kerava underscore, and I want to use the minimum XY, and I click OK, and then I get a numbering where the file name incorporates the minimum easting, minimum northing of the block. そうですね、ブロック名だけではなくて、該当する、そのラスファイルも、名前が変更されます。自動保存ではないので、変更後にプロジェクトファイルの保存してください。And it is important that I remember to save the project if I do this. There's improvements in find power line wires. It can now find power line wires without a tower string. We do this tomorrow in the processing distribution power line training session. So I really only need high vegetation classification done, and this will do both a vector result and classify the points which are close to the wire vectors. そうですね、以前この Find Power Line Wires の、作業の中で、鉄塔の中心の、2次元、図化する必要があったので、その、図化する、作業がなくなりました。And I have dedicated tools for the manual editing of the result of Find Power Line wires. One tool is merge wires, which I would use if the software has not found the complete wire, that it has created me 2 fragments, and I want to, from the 2 existing vectors, I want to create 1 by connecting those 2. So I click, I choose the endpoint of this one, the endpoint of this one, and then this is what I get as a result. そうですね、作成した、3次元の、ベクトルデータの、マージです。点群が足りないときに、手動でも、ベクトルデータをマージできます。Connect wires is for the case that I want to connect wires at the meeting point where the XY lines and the elevation curves come closest to each other. そうですね、次のツールとしてはそのコネクトワイヤーの、ツールです。で、同じ高さの、ベクトル化されてない箇所を、接続できます。So I would start from this here, I would identify this endpoint, identify this endpoint, and get this as a result. And this here remains as 2 separate vector elements. で、結果として、一つの、ラインではなくて、2つのラインになります。One new capability in the software is that the wizard has choices for 2 photogrammetric point clouds, types Pix4D and Metashape. When I import data, if I choose a photogrammetric software as the scanner system, then I don't have a trajectory list in the dialog. I just select one or multiple point cloud files. そうですね、写真測量で作成した点群も、そのドローンの、ウィザードで、処理できるようになりました。In the processing, I have a different set of steps. I don't have split trajectories, match passes, or cut overlap.
those do not make any sense for a photogrammetric point cloud. そうです。軌跡データが存在してないので、その軌跡に関わる処理も、ダイアログに含まれています。But rest of the steps I have, and if I have metashape, then I have got low reliability, which uses what metashape calls confidence values. If confidence is written into the LAS files, TerraScan can make use of that to exclude the less reliable points where we have better reliability close by. So in TerraScan, the word is reliability, so it means the same as metashape means when it says confidence. そうですね。メタシップの場合は、ラス点群に、その信頼性という属性も、出力されますので、その情報を利用して点群が間引きするときに、信頼性低い点群が間引きされます。And one note on this here is that now the software wants to know all the time what is the cloud type and the system. If I say airborne LiDAR, then I can select from the drone systems, or I can leave it as other. So if I say that it's a yellow scan mapper, then the software would know that the data comes from a yellow scan mapper, and if I use the process drone data, then the settings are what the software has built in for yellow scan mapper. If you read points and you didn't pay attention to, you can later on, you can go to File, Cloud Information. So this is new, and here you can select the same settings. So that if you go to Process Drone Data, you would get the right choices. そうですね。リードポイントのダイアログにも、クラウドタイプと選択しちゃうと、ガイドするシステムが表示されます。間違った時に確認する方法もあります。ファイルのメニューから確認できるんです。And I will just explain one new feature in TerraMatch, which is find mirror angle correction. So mirror angle correction, if there's a mirror angle issue, then we see it in the data, so that from one flight path, the edges of the scan corridor, they curve down or they curve up. There has been a correction for this in TerraMatch for a long time. It has been one parameter, so it has been okay for data sets where left side and the right side are identical. Now there's a new capability in TerraMatch, which I added because on some DJI L1 data sets, I saw that the left side and the right side were different. That on one side it was curving down more, and on the other side curving down less. And the new find mirror angle correction, it does a correction curve. So the left side and the right side can be completely different. そうですね。最後になりますけれども、こちらの、ツールとして、特に DJI-L1 の、システムにこれ問題があったので、その左側と右側の、補正値を別々に、計算できるようになりました。On other systems, I haven't seen such a big difference between the left and the right side. That it's never strong enough that I can clearly say that the left side and the right side are different.
今のところ、DJI-1 さん以外のシステムに、こういう、現象をまだ発見してないみたいです。And not every system has a mirror angle effect on it, but most systems do. そうですね、全てのシステムではなくて、一部のシステムのみにはこういう問題点があったときにご利用ください。And one thing you need to determine is if on your system, if it stays constant or if it varies from one flight session to another. On DJI L1, it varies enough that I want to solve it for each flight session. そうですね、DJI-1 の場合は各コースにかなり、こういう現象がありましたので、そのために、コースごとに、放水値計算する必要があったんです。But you may have a system where it's constant enough that you can solve it on some dataset and apply that correction to other flight sessions. So in the same project, you just calculate the correction for a number of flight lines and you apply it to the whole project. Yeah, or that you would solve it from one flight session and apply the same to all the flight sessions if you believe that it is very close to being a fixed. 現場に、複数回、計測した現場に、同じ、現象が、発見したときにで、その一つのワンセッションで、補正値を計算していただいて、すべての現場に、適用することも可能です。Any questions on the new features that? 皆さん大変お疲れ様でした。質問とかありませんでしょうか。ちょっと皆さんすごく長かったので。で、まだ明日、明後日もありますので、ご質問がありましたら声をかけてください。どうもお疲れ様です。ちょっと1時になっちゃいましたけれども、ちょっと長い時間、本当にありがとうございました。内容としてはね、この1年間でのそのテラスキャン関連のソフトウェア、テラスキャン、テラモデラー、テラマッチ、テラフォト、それぞれの、この1年間のインプルーブメント、すなわち改良点、等の説明なんですが、それだけでも随分あってね、しかも、初めての方にはね、非常に難しい内容が含まれていて、なかなか分かりづらくて申し訳なかったんですが、しかしながらね、大事なことは、このテラスキャンソフトウェア毎年こうやってアップデートを繰り返していって、皆さんお客様のリクエストにお答えしているということと、もう一つはね、彼が全部作ってるんですけども、全部作ってるとは最初のソフトウェアから何か全部彼が作っているんだけども、今日話午前中聞いてらっしゃって、なんだかよく分かんないなとか全然分かんなくて、眠たいなとかいうこともあったかもしれないんだけども、これだけは分かると思うんですけど、彼って非常にストイックでね、なんていうのかな、同じこういうライダーの点群のプロセッシングでも、もう本当になぜそうなのか、なぜそういう現象が起きるのか、じゃあ何をすればいいのか、そういうところをもう基本的なそのシステムの仕組みから掘り下げていって、そして改善していく、そして最終的に皆さんにより良い成果を出すための、ツールを提供するということを心がけて、もう、かれこれね、何十年も一緒にこうやってやってきてるんですけれども、たまにはこういうセッション、こういう今日みたいなこういうワークショップに参加されて、そうですね、技術を学ぶっていうのはね、キャリアアップのためではなくて、やっぱりスキルアップですから、ぜひぜひその皆さんのその技術を磨くために、この3日間ご利用いただければというふうに思います。で、すでにもうそういう質問をいただいてるんですけど、すでにお使い、このソフトウェアをお使いのお客様の中で、特に特定のご質問等があって、少し彼にいろいろ詳しく直接聞きたいというようなご要望をいただいていらっしゃるお客様おりますので、そういう場合は
間の時間にそういうミーティングを設けてもおりますので、皆さんの中でもしそういうようなご要望ありましたらね、随時おっしゃっていただければ、極力彼がいるこの3日間の中でそういうミーティングを、用意したいと思います。長い時間どうもありがとうございます。で、午後からは、こっちが1クラス、A クラスかな。で、もう一つのところが B クラスに変わります。ですので、皆さんそれぞれのクラスに分かれて、でそれぞれね、人数がね、教室に比べて少ないので、ずっと前の方に来て、でないと見えないので、場所を確保して、そして参加いただきますようお願いします。で、あともう一つ、ごめんなさいね、お昼過ぎだって、お昼時間ちょっと1時間取ります。だから2時からにするんですけれども、しきさん、ここの中はご飯食べていい？はい、だから廊下はダメなんだよね。廊下にソファーとかあるんですが、あそこはどうもダメらしいです。ですので、もし何か買ってこられて食べるんであれば、このクラスルームの中で、お食べください。じゃあ、長い時間どうもお疲れ様でした。ありがとうございました。And if you have a memory stick and you have copied the data, then please return the memory stick.